Tervist! Me nüüd oleme kodus tagasi. Me käisime täna väljas söömas, sest ilm oli kohutavalt ilus ja me mõtlesime, et me ei lase seda raisku. Aga kuna Tartus väga midagi teha pole, siis mõtlesime, et jalutame lihtsalt Raekoja platsile ja vaatame seal menüüd läbi, mida pakutakse ja siis jooksvalt otsustame, kuhu ja kas me sööma läheme. Nii et me käisime söömas, väga maitse oli. Ma ei mäleta, kus me käisime, aga ma tahaks öelda, et see laste menüü, mis seal oli, oli super. Ma pole kunagi näinud vist nii head laste menüüd. Sa said nagu ise valida, mis liha sa sinna tahad. Seal oli valikus vist lõhe, kana, vist oli ka sealiha. Ja lisandite valik oli ka mega suur, mingid aurutatud juurviljad, friikartulid, ahjukartulid, kartulipuder, pasta. Seal oli veel valikuid päris palju. Mulle hullult meeldis see laste menüü. Kõik oli väga maitsev. Nii et meil oli tore päev. Hetkel Bailey on maganud ühe une. Magas tund 45. Ja tundub, et teist tund ta täna ka ei maga. Nii et me nüüd hoiame teda üleval. Praegu ta ei ole liiga halvas tujus, aga on näha, et ta on väsinud. Nii et vaatame, mis meie õhtu toob. Aga sellest videost tuleb ilmselt emadepäeva vlog. Aga ma alustan seda juba täna. Nii et vaatame, millal me teiega järgmine hetk näeme. Hetkel me chillime lihtsalt diivanil, puhkame jalga. Bailey on natuke kleepsu, siis ta on väsinud. Ma loodan, et ta varsti on minema natukeseks maha mängima. Aga meie tänased eesmärgid nii-öelda on koristada ja koristada ja koristada, sest me tulime nädal tagasi Tallinnast ära. Ja pärast Tallinnast tulekut on alati mega palju asju vaja teha. Nii et kui täna Bailey, issand, kuidas seda ila voolab, magama läheb, siis me ainuga ilmselt hakkame lihtsalt tuimalt koristama kõike. Jää! Muide, meie väike pisike, juba tegelikult pikemat aega, seisab ise seisvalt täiesti ja astub ka paar sammu ilma toeta. Nagu ikka, siis videos ma seda ei ole veel saanud, aga ta tegelikult nii-öelda ta ei kõnni. Aga ta astub üksikuid sammeses suhtes, et kui ta siin diivan juures on, siis ta hoiabki mingit asja nii-öelda käes ja unustab siis nii-öelda diivanist kinni võtta ja astub siis nii-öelda omal jõul. Nii et tegelikult ta võiks vabalt juba kõndima hakata, aga ta on siis suhtes väga ettevaatlik ja on näha, et ta kardab veel. Väike õhtune snack. Mõnglid! No nii, käes on emadepäev. Nii et kaunist emadepäeva kõikidele tulevastele ja juba praegu emadele, nii laste, loomade, mis iganes, igal juhul kaunist emadepäeva kõikile. Minu hommik algas täna kell 11. Ma magasin kella 11, sest selleks on väga kindel põhjus. Bailey ei maganud öösel üldse hästi. Ma jamasin Baileyga kuni kella 4 hommikul sisuliselt. Ta ärkas üles muudkui, karjus, tõusis püsti. Ühesõnaga ma ei tea, mis tal oli, aga see oli täiesti katastroofiline öö. Nagu meil pole ammu olnud nii jubedat ööd. Aga see selleks. Tänastest plaanidest siis nii palju, et hetkel ma ootan oma hommikusööki. Bailey magab juba esimest und. Või noh, teoorias vist oma ainukest ja esimest und. Nagu viimasel paaril päeval on selgunud.
Ja meie tänased plaanid on vist minna piknikule koos minu emaga. Nii et vaatame, kuidas see läheb. Plaanisime vist minna mingid pitsad sööma, osta mingid värskeid marju juurde ja lihtsalt nautida ilusat ilma. Me saime riidesse, pitsad on tellitud. Me lähme korjame pitsad peale ja lähme parki piknikule. Võtame Sofi ka kaasa ja lähme emadepäeva tähistama. No nii, me jõudsime õue. Lähme pitsasid peale korjama. Me oleme veits graafikust maas, aga vist ei ole väga hullu. Me liigume hetkel kaubamaja kõrval olevasse, ma ei tea, kas see on park. Igal juhul seal, kus on see mänguväljak. Lähme otsime endale seal mõne koha ja peame oma pikniku seal. Saime piknikul käidud, õues läks, nüüd kui me ära tulime, väga soojaks, päike tuli välja, õues on mingi 25 graadi. Me kõnnime koju, aps, ja tõenäoliselt lihtsalt puhkame natuke. Kell on kohe 7, meie väike puuk hakkab vaikselt ära väsima, sest et ta on nüüd 3 päeva täiesti lampist olnud ühe une peal, mis ei ole olnud väga pikad. Täna ta magas näiteks tund aega, aga ta oleks maganud kauem, kui meil ei oleks juhtunud ühte insidenti. Ühesõnaga nimelt, me laseme talle white noise'i ühest meie vanast iPhone'ist ja täna, ma ei tea, kas seal oli mingi update või midagi, aga üks hetk siis Jainu kõned läksid sinna telefoni, seega see telefon hakkas lihtsalt vibreerima keset peili und ja peili järgkas selle peal üles, sest tal kadus white noise ära ja mingisugune suur vibreerimine hakkas käima. Ja kuna see telefon on meil nagu voodi ära peal, siis kogu voodi värises. Me isegi osanud arvestada, et siuga see võiks juhtuda. Ühesõnaga, kui seda ei oleks juhtunud, siis peili oleks magand kauem. Aga nagu ikka, meil läheb kõik metsa. Nii et sellepärast on ta praegu natuke rohkem väsin, sest et ta ehmatas ennast unest üles. Oleks ta saanud rahulikult oma une lõpuni magada, oleks ta praegu natuke vähem soss. Aga ei ole hullu. Eks me hakkame, ma arvan, et vaatame, äkki ma suudan teda veel parkeminti üleval hoida. Et siis hakata 7 vaikselt tuttu sättima. Aga muidu oli meil küll väga tore päev. Õhtul pean ma jälle hakkama koristama. Ei ole selle nimel liiga palju jõudnud, ütleme siis nii. Mis seal on? Kas on peili mugul? Jah! Ja ma südamest loodan, et ta magab täna paremini kui eile. Sest eilne öö oli totaalne katastroof. Aga praegu me puhkame niisama, enne kui peili veel tuttu läheb. Jainu õpib oma eksamiteks, sest tal hakkab kohe kool läbi saama selleks aastaks. Mina vaatan telekast Disney Plusist 911. Ma ei kõita ette, millal see uus hoa, et Disney Plus jõuab, aga ma hakkasin praegu uuesti vaatama algusest. Ja äkki, ma ei tea, äkki selleks, et kui ma uuesti lõpetan selle, on see uus hoa juba kuskilt internetist välja kraabitav. Aga igal juhul üritame me siin seda, või mina üritan seda väikest papulat üleval hoida,
et liiga vara magama ei läheks. Nii et ja sellised on meie plaanid hetkel. Kell on 7:30. Peili vist ei pea rohkem vastu. Peili taab vist tuttu. Taab Peili tuttu või? Joo, oi. Nii et me lähme nüüd mähkud vahetama. Ja Mugulal on tuttu aeg. On tuttu aeg või? Joo, on tuttu aeg. Joo, oi. Peili ei umbes 10 minutit enne 8 magama, mis on super. Jainu soendas mulle just lõunast pitsat üles. Kuna ma ei jaksanud meie piknikulama pitsat lõpuni süüa, sest meil oli selligast muid snäkke, maasikad, mustikad, kurgid, tomatid, bla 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 bla. Ühesõnaga, ma nüüd söön oma pitsa lõpuni. Naudin veel tänast päeva. Ja ilmselt lõpetan hetkel selle vlogi siin ära. Ta ei ole võibolla nii pikk kui tavaline vlog, aga ma loodan ikka, et teil on seda tore vaadata. Kui jah, siis nagu ikka, like, subscribe ja jäta ka kommentaar ja näeme sinuga juba järgmises videos. Tšau!